आकाशवाणी इम्फाल Ngangbam.Nganthoi पाव पाजरी अहानबद मरुओइबा पाव मुख्यमंत्री एन बीरेन हाइरी सरकार असिना CM's Help for All हौदोक्तुना मिपुम खुदिमक अना अयक याउद्रिङैदा चेकअप तौथोकनबा अमसुङ लेमना हिदाक पिनबा होनरी मणिपुर दंगरांग फावबदा पुन्ना कोविड वैक्सीन डोज लाख 13,000 हेना कापख्रे कोविड की एक्टिव केस 994 लेरी मिजोराम दंगरांग कोविड की अनोबा केस 993 थेंगनखिबगा लोइनना एक्टिव केस मसिंग 8,300 सूरे अमसुंग प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इटली अमसुंग यूनाइटेड किंगडम की नुमित मंगानी खोंगचत ngasi नुमिदांग न्यू दिल्ली थादोकलगनी लेबाग असिदा कोविड की वैक्सीन डोज को 30 हेना कापतुना अनौबा इतिहास सेमले खोंजंग असि हेना माइ पाकहनबगीदमक कन्ना होनबिरिबा डॉक्टर नर्स फ्रंटलाइन वर्कर्स अमसुंग वैक्सीन कापथोकलबा मियोय खुदिंगमकपु आकाशवाणी नाइकाय खुमनबा उच्चरी पांदम असि यौबा ngamlabasु कोविड 19 की लांथेंग असि लोइद्रिबना ताबिरिबा मियामना लाइचर असिदगी कोमथोकपा तौबिगनु ताबिरिबा पुनमकना हेक यारिबा मखै अथुबा मतमदा वैक्सीन कापथोकपियो अमसुंग अतोपा मियोयसिंग वैक्सीन कापदासु मतेंग पांगबियु हराव कुमैगी मतम असिदा संबन नियम मरी ngang सटपिनबा हाइजरी कोविड वैक्सीन कापथोकपियु फेस मास्क उप्पियु फुट तरुकी सोशल डिस्टेंसिंग थंबियु माइ मिट अमदि खुदसा सेंगना हमदोकपियु कोविड 19 का मरी लेनबा ई पाउसिंगगिदमक नेशनल हेल्पलाइन नंबर सिंग 011-239-78046 अमसुंग 1075 ता अदुगा राज्यगी हेल्पलाइन नंबर ना 0385-2411-668 अमसुंग 1800-345-3818 ता फोन तौबियु हौजिक मपुंगइबा पाउ बीजेपी न लुचिंगबा राज्य सरकार असिगी मरुओइबा स्कीम अमा ओइरिबा चीफ मिनिस्टर्स हेल्प फॉर ऑल गी मतंगदा मुख्यमंत्री न हाई स्कीम असिगी मखादा राज्य असिगी युमथोंग खुदिंगदा संगदुना अखंग हइसिंगना हक्सेलगी लमदा स्क्रीनिंग तौबगी थबक चथरी मसिगी मथक्ता अनाबा मियोइसिंगदा जन औषधिगी हिदाक लांगथकसिंग सुलेमना पीरी मियामदा पीबा पाउजल अमदा मुख्यमंत्री न हाई सही मंगा फाजिलकदौरबा सरकार असिगी मरुओइबा पांदमदी लेता लाइरा अवा अना ताराबा मियोइसिंगी सेवा तौबनी मांगना हाई मियामगी मतेंगा लोइनना केंद्र अमसुंग राज्य सरकारना पाइखलिबा स्कीम सिंग चीफ मिनिस्टर की हक्सेलगी तेंगबांग आयुष्मान भारत सोथरबा सिंगी तेंगबांग उज्ज्वला स्कीम न चिंगबा अमसुंग लौमीगी याइफनबा स्कीम सिंगी खुथांगदा मियामगी मतेंग पांगदुना लाकली सरकार असिगी अनोबा खुदोल ओइना गो टू विलेज 2.0 गा लोइनना CM's Help for All गी मखादा युमथोंग संगदुना अना लायंगी थबक चथरी मसिदा अनाबा मखल मापन खंग हैरबा डॉक्टर सिंह चेक तौगनी हाइरिबा थौरांग असिगी खुदोंचाबा मियामना लौबियु मुख्यमंत्री न हाई राज्य सिदा नारबा मतमतदा लायंगबगी हैनबी अमा लैरिबा सिगी महत्ता नाद्रिङैदा टेस्ट तौथोकदुना खंदोकहौबना यामलबा सेनफमसिन कनबा ngamgani मुख्यमंत्री न हाई राज्य सिदा पालिबा बीजेपी न लुचिंगबा सरकार असिना कुपना खनरबा मतुंग हेल्प फॉर ऑल हौदोक्तुना मिपुम खुदिंगमक अना अयक याउद्रिङैदा चेकअप तौथोकहौनबा अमसुंग लेमना हिदाक पिनबा होनबनी मांगना हाई थौरांग असिगिदमक डॉक्टर नर्स अमदि आशा सिंगना लाकपदा मियामना थोरक्तुना मतेंग पांगबिबगा लोइनना अनाबा लेब्रा हाइबदु चेकअप तौथोकपिनबा अपील तौरी अखोगी गवर्नमेंट सिगी अमतंग आइबा पांदमदी लेतलाइरा वाना तारबा प्रजा मियामगी अंगम बखरदे वर्षु सेवा तौनबा होनजबदुनी मियामगी सहयोगतगी अखोई ngasi फावबदा CMHT आयुष्मान भारत अदुगमा ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर की मखादन पालांग मंगा की कार्ड अदगी सोथरबा सिंगी तेंगबांग अदगी सोइनाइरबा सिंगी स्कूल फागदनसी मखल मखागी सेंटर अमदि स्टेट की क्या पुल्लगा दिन ततना पांगगा लाई समाय तोगना कोपना बीजेपी लेड गवर्नमेंट सरकार सिना खन्नरबा मतुंगा हेल्प फॉर ओल्ड हाइबा मणिपुर दा लेबा मिपुंग खुदिमा मसामु फन लेगदबनी याम का हेन नारत्रिङैदा अनाबा लायंगदबनी मदुगी टेस्ट तौगदबनी हिदा पिजगदबनी हाइबगी पांदमदा लखोचरकपनी अदुना अखोइगी नर्सेस सिंगना अखोइगी डॉक्टर सिंगना अखोइगी आशागी अदुगमा ट्रेन तौरबा कांगबु सिंगना लाखो मतमदा फजना मयाम थोगा टेस्ट तौबिहो अदुगा हिदाकसु अखोइ सरकारना मियामगी दमकता अखोइगी फ्रीदा अखोइनी हिदाकसु पिजरमगदबनी मुख्यमंत्री न मखाता न हाई अहानबगी ओइना जिला 13 की खुंगंग हुंफुमरी दा युमथोंग चंगदुना अना लायंगी चेकअप तौबा हौरे लेमहौरिबा खुंगंग सिंगदा अथुबा मतमदा पाइखलगनी अमसुंग मियामना मसिगी खुदोंचाबा लौबियु
Manipur ngarang phawda punna COVID vaccine dose lakh 18,19,900 kapkhre. Masigi manungda ahanba dose da lakh 12,95,934 amasung anisuba dose dana lakh 6,19,933 kapkhre. Ngarang khakta da COVID vaccine dose 13,900 kapkhi. Manipur ngarang miyoi 43 naba phakhi bagaloinana COVID dagi naba phabagi sangsa da 43.3 yaure. Hojik home isolation gi active case 43 yauraga punna active case 994 leiri. Hojik phawda miyoi 5,513 sikre. Raija sida ngarang phawda miyoi lakh 13,958 COVID-19 gi damak screening tawkhre. Ngarang khakta da miyoi 5,513 screening tawkhi. BJP Mahila Morcha Konthaujam Mandal na sinduna ngarang Mahila Samelan Konthaujam Kendra gi MLA Sapam Ranjan gi yumda pangthokre. Thoromduda dol gi President A Sarda Devi na singba saruk yakhi. Tabiriba pawase akaspan Imphal dagini. Mizoram dangarang COVID ki anoba case 993 thengnakibaga loinana active case masing 13,900 sukre. Apunba positive case lakh 1,38,933 ki manungda miyoi lakh 1,13,738 naba phaduna discharge tawkhre. Hojik phawda miyoi 113 laichat asidagi leikhidre. Meghaloi da COVID ki phibam phagalakpadagi class 1 dagi 5 phawba yauna mathang thagi tarik amadagi school sing hangnanaba sarkarna prastab tawri. Sahar gi mafam singda class 1 dagi 5 phawbagi class makha sathaba yaragani. Khungam gi mafam singdana class 1 dagi 12 phawba hangba yaragani hairi. Class ki matamna pung 3 dagina 3 phawba oigani. Assam da ngarang phawda COVID ki ahanba dose koti ani kapkhre. Cowin app ta phangba pawgi matung ina Raija sida vaccine kapagi sanga singarang numida waram phawda koti ani yaukhibani. Amaromda COVID vaccine dose ani makapa misingna lakh 63 yaure. Raija gi haksel mantri kesap mahantana vaccine kapagi sang wangkhalakliba sigidamak haksel gi lamda thabak tawriba singbu thagatpa phongdokhi. Amasung miyamna vaccine asi soidana kapinaba swapil tawri. Tha asigi manung phawda raija duda leiba mipum khudingmak COVID vaccine gi ahanba dose kapnanaba pandam thamli. Pradhan Mantri Narendra Modi Italy amasung United Kingdom gi numit mangani khongchat ngasi numidang New Delhi thadoklagani. Pradhan Mantri na 33 suba G20 summit amasung COP26 summit ta saruk yagani. Ma ki khongchat manungda Pradhan Mantri na ahanba oina tha asigi kunthra amasung kunthra mathoi da pangthokadaba G20 gi mifam yaunabagi damak Rome da hana thungani. Mifam asida G20 gi sadasa oriba lebak ki lusingbasing European Union amasung atai malem gi lebak amasung lup kya gi lusingbasing saruk yagani. Madugi tungda COP26 mifam yaunabagi damak Sri Modi na Glasgow gi damak Rome thadokani. COP26 mifam gi manungda malem gi lusingbasing gi mifam ama mathang thagi ama amasung ani da pangthokani. Masida malem gi lebak sama kun henbagi lusingbasing na saruk yagani. Lok Sabha seat ahum amasung Meghaloi Assam amadi Mizoram yauna raija 13 gi Vidhan Sabha seat kunthra gi maraki mikhal gi vote khombangarang loisinkhre. Vote lagliba thangsa nimita thadanagani aduga mathang thagi ani da vote masing thigani. Lok Sabha kendra gi maraki mikhal pangthokadaba sing adudi Madhya Pradesh ki Khandwa, Himachal Pradesh ki Mandi amasung Dadra amasung Nagar Haveli Lok Sabha kendra singni. Maraki mikhal pangthokadaba Vidhan Sabha kendra sing adugi manungda Assam da seat 5, Meghaloi da ahum, Nagaland amasung Mizoram da amamam yauri. Nagaland gi Samator Sesol Vidhan Sabha seat ta raijadu da sarkar pariba Nationalist Democratic Progressive Party gi mirep SKOsu Yimsun Gardi lamba yaudana hana nakakhrabani. Loisilakpada COVID-19 dagi ngakthoknaba vaccine kapthoknaba face mask uppa Phut taruk lapnana leiba khosa amadi mai mitaru tanana thamba haiba samba thawong asi ngakna chatpinaba amu hana ningsingjari. Aroibada maroiba paw amuk. Mukhyamantri N. Biren hairi sarkar asina CM's Help for All haudoktuna mipum khudingmak ana ayek yaudringaida sekap tawthongnaba amasung lemna hidak pinaba hotnari. Manipur da ngarang phawbada punna COVID vaccine dose lakh 18,000 hena kapkhre. COVID ki active case 994 leiri. Mizoram da ngarang COVID ki anoba case 993 thengnakibaga loinana active case masing 8,900 sure. Amasung Pradhan Mantri Narendra Modi Italy amasung United Kingdom gi numit mangani khongchat ngasi numidang New Delhi thadoklagani. Paw loijare.